Mon ti a kontan swet labyenveni zot tou ki la alekout, swa i bann etidyan, paran, bann reprezantan lekol e tou dimoun an zeneral, pour sa pti prezantasyon ki mon pe al fer. Ozordi, mon pou vin prezant zot en pti pe en pti sanzman ki annan dan progranm letid ki nou apel li study option pour bann zanfan ki dan S4, S5. Normalman, toulezan, nou abitye fer bann prezantasyon ek bann zanfan ousinon paran ki dan S3. Me avek sitiasyon aktyel, nou pa pe kapab fer li. E nou pe sezi sa loportinite kot nou annan la pour nou kapab donn lenformasyon ki alafen dizour, zanfan i konnen kwa ki sa pti sanzman ki annan, paran osi i annan, ensi ki lekol, ki nou kapab travay an kolaborasyon, ki ler zanfan i pe fer zot swa, si oule, zot ava en tranzisyon ki en pti pe pli fasil pour zot. En pti pe konteks lo rezondet akoz nou pe vin fer sa pti prezantasyon. Depi 2018, bann zanfan ki fer sikse dan S3, ki zot konplet zot letid byen, zot ti annan en opsyon pour zot swazir de ki nou apel pathway pour zot progranm letid. OK? Sa de pathway i, parey bokou paran i konnen, nou apel li pathway akademik ousinon pathway pour bann manrmay ki li General Secondary Education and Skills Development Pathway. Taler nou a eksplik en pti pe byen kwa ki sa de pathway e akoz ki annan sa de pathway. Bon, ler zanfan normalman, letan zot konplet S3, zot fer en legzanmen. Sa legzanmen nou apel li end of cycle exam, ousinon i annan bon pe ki asosye li, ousinon nou apel li S3 Coordinated Exam. So, ler zanfan in fini fer sa legzanmen, zot rezilta ki pou determinen lo ki opsyon, si oule, pathway ki zot pou ladan. Swa zot pou dan pathway technical, akademik avek vokasyonnel, nou apel li academic and vocational pathway. Sa i pour bann etidyan ki pli, si oule, donte akademikman, ki zot rezilta dan sa legzanmen i fer ki zot in sorti avek 3 E e pli o, E, B, A, dan trwa size, dan bann legzanmen, si oule, ki egzaminen, e la i ede pour dir zot lo ki sa pathway ki zot oule, ki zot pou afilye avek. Tandis ki bann etidyan ki pou al lo sa General Secondary and Skills Development Pathway, zot, zot sa bann etidyan, si oule, ki mwen doue akademikman e zot rezilta i 2 E e pli ba. Bon, nou'n vwar apre sa enplimantasyon, si oule, sa progranm pandan en pe letan, nou vwar pour dir osi annan serten defayans osi dan lenplimantasyon sa progranm. Nou vwar par egzanp ki petet i annan serten etidyan ki ti lo, si oule, sa pathway akademik, zot ti santi pour dir zot osi, zot ti a voudre pe fer en pti pe plis zot size akademik, parey ek bann etidyan ki lo sa progranm General Secondary Education and Skills Development Pathway. Nou ti osi trouve pour dir par ler, pa tou zanfan ki ti ganny sans pour zot al lo zot work-based learning, ki taler mon pou eksplik en pti pe lo la. Work-based learning i sa bann zanfan, si oule, ki lo General Secondary Education and Skills Development Pathway, zot ganny sans pour zot al fer en pti pe aprantisaz dan landrwa travay ki afilye en pti pe avek zot swa karyer. E nou ti vwar pour dir petet i annan serten etidyan ki pa ti pe al lekol, si zot pa ganny plasman, ousinon nou ti osi vwar pour dir zot pa pe ganny sans, si oule, devlop zot potansyel akademik, sa i pour bann etidyan ki lo sa progranm akademik. Alor, sa pti sanzman pe esey adres en pti pe sa enn de pti defayans, si oule, pour ki alafen dizour, nou vwar pour dir zanfan i pe devlop tou zot potansyel pour zot kapab zwenn lemonn travay, ousinon ganny en sans pour zot bouz dan zot bann sant profesyonnel ou menm A-level pour bann ki annan sa abilite pour zot kapab fer li. Bon, bann rekomandasyon ki nou pe vin avek, avek sa nouvo Progranm letid, parey mon ti pe eksplike la, premyerman, nou ti a voudre ki bann etidyan, anliny avek zot swa, demann bann ansenyan, si oule, e parey letan nou zwenn avek bann career teacher osi, zot dir, manrmay i en pti pe, si oule, pa vreman enterese avek sa ki pe ofer lo akademik, zot ti a osi kapab kontan. E la nou vwar pour dir, zanfan ki dan sa pathway akademik vokasyonnel, zot pou osi ganny en sans pour zot swazir enn parmi sa senk TE context ki zot konnen i pe ganny ofer dan lekol. Dezyenmman, nou pou vwar osi pour dir bann manrmay, par egzanp, ki lo academic pathway, zot pa pou ganny sans pour zot al fer zot work-based learning, parey bann manrmay ki lo sa General Secondary Education and Skills Development pathway. E pour zot sa bann etidyan, nou pe swete ki zot kapab servi byen zot letan, par egzanp, dan zot letan vakans ou menm weekend, si zot anvi al aprann en pti pe sa metye ki zot ti a kontan fer apard zot akademik, sa osi i pou en lavantaz pour zot. E nou dezyenm propozisyon ki nou pe vin avek, nou vwar pour dir lekol, nou pe swete, nou pe demann lekol pour zot fer de plan pour bann etidyan ki nou konnen pour dir zot dan S5. Savedir nou pe anvizaze ki annan plan A, kot bann etidyan ki'n fini ganny plasman, nou konnen pour dir letan zot pou dan S4, zot 3 zour kot lekol, kot zot pe swiv zot progranm akademik, zot progranm ki spesifik pour manrmay zot nivo, e 2 zour zot al dan zot work-based learning. Parey nou dir, work experience, pa work attachment, me work experience, kot zot pe devlop bann konpetans ki pou ed zot pour zot pli byen kapab antre dan lemonn travay en pti pe pli fasilman, ou sinon petet zwenn zot sant profesyonnel atraver bann progranm apprenticeship ki kapab la pour zot. E nou lot plan B, nou pe, si oule, vwar avek lekol pour zot annan en timetable ki a plen tan, ki letan sa bann etidyan i la, ki pa ankor ganny plasman, depi Lendi ek Vandredi, zot sipoze kot lekol, akoz zot ankor dan sa faz compulsory education. E la ki pou fer ki nou pa ti a swete etidyan ki pa'n ganny plasman, nou vwar zot, swa zot pa pe vin lekol pour rezon ou en lot. Alor sa sanzman, i pe vin en pti pe dan sa laliny. Mon a zis eksplik en pti pe, si oule, prosedir ki, parey mon'n dir taler, pour zanfan al dan swa enn, swa lot sa pathway, parey mon'n dir, i depan lo zot rezilta S3 Coordinated Exam. Byensir, kot ler legzanmen ek assessment in kapab, si oule, group sa bann zanfan dapre zot de pathway ki zot sipoze ladan. E la lo kote minister, normalman, i annan en pti group dimoun avek sipor PS ki evalye en pti pe rezilta, e la diskisyon i ganny fer lo, par egzanp, petet nou kapab santi sa zanfan i ti abitye perform byen, petet dan letan legzanmen, en rezon ou en lot, i pa'n kapab perform parey ki i ti anvi. E la ansanm, diskisyon i ganny fer avek lekol pour zot fer en pti pe, si oule, analysis, parey nou dir, analiz en pti pe sitiasyon, e zot ki konn zot bann zanfan pli byen, nou toultan, si oule, ekspoz zanfan avek sa posibilite pour li devlop son performans otan ki posib. Sa pwen, mon ti a osi kapab, si oule, azoute, dir ki i annan serten etidyan ki tonm dan General Secondary Education and Skills Development Pathway, bann, si oule, parey zot performans akademik i en pti pe pli ba, nou annan zanfan dan sa group ki kapab fer zot de legzanmen enternasyonal, swa IGCSE ou sinon DELF skoler, dapre zot rezilta legzanmen S3. E la kot lekol i fer provizyon pour ki sa zanfan i ganny sans swiv en pti pe son progranm akademik pour sa de size ki sipoze pe al fer son legzanmen enternasyonal, ansanm avek etidyan ki lo progranm akademik ek vokasyonnel. Sa i ganny fer e i marse tre byen. E nou osi dir, par egzanp, nou ganny sans kot bann paran menm i vini dir ou pour dir, be mwan, mon ti a voudre mon zanfan i al lo en pathway ou en lot. E la diskisyon i ganny fer, counselling i ganny fer avek zot careers teacher, zot bann subject teachers ki konn en pti pe zot performans akademik, e la desizyon i ganny pran baze lo levidans. E byensir, avan ki sa zanfan i ganny dir i pou al lo tel tel pathway, i annan en form laplikasyon ki zanfan i bezwen ganny ranpli ansanm an konsiltasyon avek tou zot ansenyan dan lekol ek sipor zot careers guidance teacher. E lo sa form, byensir, i annan zot bann detay personnel ki bezwen ganny mete. E byensir, i annan en pti pe, i bezwen met rezilta ki zot in gannyen dan legzanmen, akoz desizyon lo swa zot sant profesyonnel ki zot ti a kontan swazir a lavenir, ou sinon zot swa karyer, i pou depan en pti pe lo ki zot profil, ki zot performans, ki zot bann rezilta. E la rezilta i ganny mete, diskite, e byensir, parey mon'n dir, i annan serten etidyan ki fer zot legzanmen dan S2, ou sinon petet i annan S1, par egzanp, i annan serten legzanmen enternasyonal ki zot fer avek Lalyans, DELF, si oule, zot fer, e la zot bezwen met en pti pe ki rezilta legzanmen ki zot deza annan, apard ki sa ki zot in fer dan S3 Coordinated Exam. E la i annan sa seksyon nimero 3, kot zanfan i bezwen met son swa karyer. Nou bezwen mazin byen etidyan, kot letan nou pe etidye, nou pa pe etidye parey nou dir akoz nou bezwen etidye. Nou bezwen en rezon akoz nou pe al lekol, nou bezwen en vizyon a lonterm. E nou swa karyer, nou sant profesyonnel ki nou ti a kontan swazir ou SALS, i osi bezwen afilye avek nou swa karyer ki nou anvi. E vwala, prezan la, i pou montre nou lo nou form, la mon pe koz spesifikman pour bann etidyan ki ganny groupe dan sa group akademik vokasyonnel, bann ki pli doue, nou pou vwar zot annan bann size. E se zot sa bann etidyan, si oule, ki pou pe fer plis bann legzanmen enternasyonal. Plis IGCSE, DELF, i annan ki petet pe osi, letan ki zot pou dan S4, zot pou osi kapab ganny sans pour zot fer zot legzanmen, par egzanp, Angle, second language, i annan zot parmi zot ki pou ganny sans fer sa. OK, apard sa, zot pou ganny zot bann lezot osi size ki pa neseserman ki egzaminen. E la nou pou vwar en pti pe kot nou pe azout sa sis TE context, senk TE context ki annan dan lekol segonder. La mon pe koz lo agriculture and fisheries, mon pe koz en pti pe osi lo construction and engineering, mon pe koz lo food and textile, OK, food and hospitality, eskize, mon pe koz en pti pe lo textile and fashion, health and welfare. Sa i sa trwa opsyon TE ki bann etidyan ki lo pathway akademik pou ganny sans pour zot swazir. Taler mon pou koz en pti pe lo ki bann pwen ki nou bezwen pran an konsiderasyon avan ki nou swazir nou TE context. E byensir, zot pandan zot PE, zot pandan zot peryod larelizyon ki pour bann ki annan sa krwayans. Apre, nou annan nou PSE e nou careers ki tre, tre, tre esansyel. OK? E byensir, ler tou sa in fini, nou konnen pour dir letan zanfan i swazir zot bann size, i fer ki alafen di zour, zot pou bezwen annan zot 39 peryod. 39 peryod depi Lendi ziska Vandredi. En peryod normalman nou konnen i ganny servi pour PD session dan lekol. E letan sa bann desizyon in fini ganny fer, la nou dir ki paran i bezwen ganny angaze. Paran i osi konnen kwa ki pe pase, i osi involve dan sa diskisyon, akoz i osi annan en rol tre mazer pour li zwe dan laspe akademik, si oule, letid son etidyan. Paran i bezwen sinyen, e responsab lekol osi i bezwen sinyen, e osi la nou pou vwar kot careers teachers, zot osi zot annan en rol, zot sinyen, ensi ki petet en dimoun ase kle kot lekol dan labsans en head teacher. OK, so la letan paran in sinyen, nou konnen ki nou zanfan i pe fer. E si nou prezan nou pou al en pti pe lo sa lot pathway, ki nou pe dir General Secondary Education and Skills Development Pathway, nou pou vwar pour dir, parey mon'n dir, zot pa vreman sa bann etidyan ki pou pe ganny ekspoze avek bokou legzanmen enternasyonal. Parey mon'n dir, i annan ki ava fer de, Si ou le, nou konnen i annan bokou paran ki envesti dan ledikasyon zot zanfan, zot fer bann pti private tuition parey nou dir, e sa zot kapab fer li atraver ALDEC, ou sinon lo zot menm, paran i pey en dimoun, e sa zanfan apre i ganny sans pour li kapab al fer son legzanmen. E zot, mon'n eksplike en pti pe, zot size i pa bokou, zot fer zis Angle, general Angle, Franse, matematik ek lasyans. E zot sa bann zanfan, zot ganny ekspoze avek en pti pe plis peryod zot TE context. E zot TE context i en pti pe spesyalize la. Letan zot ti dan S1 a S3, zot ti sanze rotate pour petet konn en pti pe dan tou sa bann konteks, kwa ki pe ganny ofer. La letan ki zot dan S4, S5, nou spesyalize, sa enn ki nou'n swazir, i sanmenm sa enn ki nou pe swiv pour 2 an. Nou evite ki zanfan i sanz zot TE context, akoz i arive ki zot pou mank serten modil dan faz lenplimantasyon. E vwala kot sa careers counselling i tre esansyel e ki zanfan, letan zot pe swazir zot TE context, zot bezwen konnen akoz zot pe swazir. Zot pe swazir akoz sa i en keksoz ki mon annan lentere ladan, sa i en keksoz ki mon ti a kontan pourswiv mon karyer ladan alavenir. Sa i sa context ki petet i pou ed mwan al dan enn sa bann sant profesyonnel ki mon ti a kontan swazir alavenir. OK, pour sa lannen, pour premye fwa, nou pe osi vin avek, si ou le, en progranm, akoz avan nou ti annan sa progranm zis pour bann marmay. Sa form laplikasyon i ti zis pour bann marmay ki lo sa akademik vokasyonnel. Apre nou ti zis fer enn pour bann etidyan ki dan S4. E ankor la, nou'n vwar pour dir nou bezwen revizite e vin avek enn pour zis bann etidyan ki dan S5. Akoz ki sa i bezwen ganny fer, si ou le, i bezwen ganny enplimante, i bezwen standar dan tou lekol, akoz nou bann etidyan, letan ki zot ki lo sa pathway, OK, General Secondary Education and Skills Development Pathway, bann etidyan, zot al work-based learning, sa work experience parey ki mon'n dir. Letan ki zot dan S4, zot 3 zour dan lekol, 2 zour dan zot landrwa travay ki afilye avek zot metye ki zot ti a kontan fer ler zot konplet zot letid. Me letan ki etidyan i dan S5, keksoz i sanze. Alor nou ti vwar pour dir sa form laplikasyon i pa ti pe adres bann etidyan ki dan S5, e la nou ti pou vwar petet diferan lekol i ti pe fer li dan lafason petet ki zot krwar i ti pou pli bon ki zot bann etidyan. Be la nou annan enn ki nou konnen i pou standar pour tou lekol, kot nou konnen pour dir ler zanfan i dan S5, 3 zour, si zot in ganny zot plasman, zot pou dan zot work-based learning, e la nou pou vwar 2 zour zot kot lekol pour zot swiv zot progranm lekol. Akoz bann marmay ki lo sa General Secondary and Skills Development Pathway, metod zot progranm i ganny, si ou le, divize an de fason. Zot, i annan en bout ki zot fer kot lekol, pour bann size ki mon'n eksplike boner, e bout kot zot fer dan zot landrwa travay. OK? Si mon ti kapab prezan eksplik en pti pe, petet pour bann ki sa lenformasyon kot ki konsern General Secondary Education and Skills Development Pathway i nouvo pour zot, mon kapab eksplik en pti pe ki bann mekanizm ki an plas pour sa bann zanfan ki lo sa progranm. Sa bann zanfan ki lo sa progranm, parey mon'n dir, zot al work-based learning. Zot ganny kouver anba lasirans ki ganny peye par Minister Ledikasyon. Sa bann zanfan, zot ganny zot bus pass free. Zot pa bezwen peye bis pour zot kapab al dan zot landrwa travay e retourn dan lakour. Si par egzanp sa zanfan, letan i pe sort dan lakour bomaten, pour li al dan son landrwa travay, i bezwen fer en ale ek en vini pour al dan son landrwa travay e retournen. E la dan son pass, tou le trimes, larzan i ganny load, ki fer ki i pa bezwen pey bis, i servi zis son pass. Par kont, si en etidyan i fer de trip, par egzanp, mon sorti Beau Vallon, mon bezwen vin anvil, apre mon bezwen pran en lot bis pour mon al Mont Fleuri, ki fer ki nou pou annan kat trip, e la ankor, larzan i ganny mete lo zot pass pour zot kapab kouver kantite trip ki zot bezwen. Mon ti a kontan profit lokazyon petet pour dir, zanfan servi zot pas zis pour zot work-based learning, annou pa servi li pour lezot keksoz, akoz si larzan i fini, nou pa load bus pass nenport ki moman. Nou load ler sa moman i apropriye, letan nou'n fini nou premye trimes, nou dezyenm trimes ou nou trwazyenm trimes. Apard sa, si zanfan i bezwen sa ki nou dir bann manrmay ki lo zot dedicated fund kot lekol, zot osi ganny sa sipor letan ki zot al fer zot work-based learning. Si par egzanp i annan etidyan ki son work-based learning i fer ki i pe handle manze, e byensir sa bann etidyan zot bezwen al fer zot medical test. E la ankor, zot medical test i ganny peye par Minister Ledikasyon. Si zot bezwen okenn lenz spesifik, par egzanp zot bezwen boots, zot bezwen overall, sa osi Minister i fer provizyon, me par kont nou dir nou bezwen annan serten kontrol lo la. Letan ki zanfan i lo work-based learning, byensir zot bezwen en pe sipor. E dan sak lekol i annan en dimoun ki nou apel li zot liaison person. E zot, zot reprezant lekol, Minister Ledikasyon, si oule, paran, kot zot monitor en pti pe letan ki sa zanfan i lo aprantisaz, pour nou fer sir ki zanfan i pe vreman ganny ekspoze avek bann, pe devlop bann konpetans ki zot sipoze pe devlope e non pa lezot fason. Nou monitor en pti pe attendance. E la nou pou vwar pour dir, pour premye fwa sa lannen, lo sa nouvo progranm letid, nou met en peryod ki nou apel sa peryod debriefing. Sa i enportan akoz nou vwar pour dir nou annan nou en gran group etidyan ki lo sa progranm. E letan ki nou pe dir nou pe fer debriefing, zanfan i kapab ganny sans pour zot partaz en pti pe zot leksperyans ki zot pe eksperyanse dan zot landrwa travay, si petet i arive ki zot liaison person pa'n kapab vizit zot. E la si i annan okenn konsern ki leve, okenn issue ki nou krwar i devret ganny adrese, la byensir sa liaison person i asiste dan son kapasite. Kot i pa kapab, i annan school management kot lekol, kot nou partaz en pti pe sa konsern ansanm, nou regarde ki mannyer nou kapab adrese. E si i en sitiasyon ki vreman bezwen en pti pe, si oule, lasistans, nou isi, lo kote headquarters, byensir nou la. E ankor, tou le mwan, nou fer sir nou zwenn lo kote headquarters, nou zwenn avek sa bann liaison person. Annefe, laport i ouver. Nenport ler ki zot anvi vini, zot vini. E la nou pe dir pour dir sa bann liaison person, i annan serten zour ki zot pa pe teach, OK? Zot pa pe teach, zot ganny ekspoze spesyalman, spesifikman pour zot al vwar sa bann manrmay dan landrwa travay, al fer plasman, rod landrwa pour kapab plas sa bann etidyan. E la letan ki mon pe koze, nou konnen pour dir la, avek sitiasyon COVID, i en pti pe difisil pour kapab ganny plasman pour etidyan. E pour sa rezon ki nou pe dir, lekol i fer en timetable pour ki zanfan i ganny ekspoze petet avek en pti pe plis, si oule, size teknikal ki annan kot lekol, en pti pe dan son lentere, si oule, e ansanm nou vwar en pti pe kwa ki kapab ganny fer. Sa i en pti pe bann mekanizm ki an plas. Petet kestyon ki kapab ganny demande, kwa ki'n ganny fer pour prepar sa bann zanfan pour sa tranzisyon ki nou santi pour dir i en pti pe esansyel. Wi, nou pe vin avek sa de pti sanzman parey nou pe dir, be dan tou lekol, mon kapab dir, i annan zot progranm Careers S3 ki spesifikman, si oule, anmenn bann topik ki pou fer zanfan reflesir, donn zot lenformasyon pour ki sa tranzisyon i al en pti pe pli byen. E nou lo kote sekretarya, si oule, nou'n ganny sans zwenn avek zot, vwar en pti pe ek sa sitiasyon COVID, ki mannyer i pe afekte zot lenplimantasyon zot plan daksyon pour tranzisyon ki tou lekol i annan. E la, byensir, zot in partaz en pti pe bann, si oule, bann pwen for, bann challenges ki zot pe gannyen. E sa ki pli esansyel, zot in vin avek bann solisyon ki pou kapab adres sa bann challenges. E la ankor, zot in partaz en pti pe zot practices ki zot pe fer, diferan lekol in partaze, e ki alafen di zour, zot in fer zot team planning, e zot in al dan lekol pour regarde ki mannyer zot kapab egzekit zot plan daksyon. E sa ki mon osi kapab dir ki lezot keksoz ankor ki'n ganny fer, nou konnen pour dir lekol zot ti'n ase angaze. Nou menm osi okouran pour dir i annan serten lekol kot bann head teacher, atraver zot linisyativ ki zot in krwar i apropriye kot zot lekol, zot in vwar bann etidyan par pti group, zot menm vwar serten zot paran par pti group. Nou vwar parler etidyan, zot swazir ki context, si oule, ki zot zanmi pe swazir. Nou dir sa i annan en gran danze, ok? Akoz i annan en gran danze, ou pa pe fer en keksoz ki ou enterese, ebyen si ou pa pou fer li byen, i annan de moman kot ou pou bezwen pa anvi ale akoz i pa en keksoz ki ou kontan. Nou, nou pou demann paran, la ki etidyan i dan lakour, asize, koz avek li, fer li petet reflesir en pti pe lo kwa ki i vreman enterese avek, pour letan ki i al kot lekol, pa kot ler nou'n zwenn zanmi, pour nou fer sa ki nou zanmi i pe fer, pour nou kapab, si oule, parey nou dir, reste ansanm avek zanmi. Non. La nou pe al dan sa de dernyen lannen compulsory education dan nou lavi, S4 ek S5. La keksoz i diferan. Parey nou dir, la nou pe dir bef dan disab, sakenn vey son lizye, nou bezwen pran keksoz en pti pe pli serye. Nou'n obzerve pour dir, letan ki ou pa pe fer ou swa, ou pou ganny problenm letan ki ou pou swazir ou sant profesyonnel pli tar. Letan ki nou pe fer nou swa TE, annou pran osi konsiderasyon lanvironnman, sa landrwa kot ou pe al travay avek konpetans ki ou pe gannyen atraver sa TE context. Ok? Nou bezwen fer li ki letan ki nou pou al dan nou landrwa travay, nou pe al aplik li prezan avek sa ki nou'n aprann kot lekol. Nou osi vwar pour dir, i annan nou petet paran ki letan zanfan ti dan primer, nou ti swiv zot en pti pe de pros. Swiv en pti pe zot devlopman akademik, ki mannyer keksoz pe pase, nou ti travay pros ek lekol. Paran, letan nou pe dir Minister Ledikasyon, Minister Ledikasyon i tou son bann partener, ok? E paran, nou en key partner, etidyan, zot osi parey, ansenyan, management lekol, ensi ki nou osi tou lo kote headquarters. Ansanm nou tou, nou bezwen petet, parey nou dir, fer en pti legzersis la ki nou dan vakans, si oule, pa dir nou dan vakans, nou pe etidye dan lakour, en pe plis letan dan lakour, nou kapab ganny sans pour nou reflesir en pti pe lo petet kwa ki mwan konman sa etidyan mon ti fer, ki petet in ede pour mon performans vin pli ba, kwa ki mon kapab fer pour mon adres sa konsern? Petet mwan osi konman paran, ki rol ki petet mon ti'n kapab zwe en pti pe pli aktiv, ki ti pou ede, si oule, dan devlop en pti gin plis performans akademik mon zanfan, ensi ki ansenyan, e nou osi tou lo kote sekretarya. Annou vin avek en plan ki nou vwar pour dir la, avek sa COVID, kwa ki nou kapab fer pour ki zanfan i kapab lev en pti pe zot performans. Nou bann zanfan konmela, i annan en bon pe zot, zot annan telefonn. Zanfan, annou servi nou telefonn dan en fason ki itil. Annou sey fouy en pti pe, vwar en pti pe lo website Minister Ledikasyon, i annan bann progranm letid a tou nivo. Annou sey fouy en pti pe, vwar en pti pe ki bann diferan topik ki pe ale ek bann diferan nivo, annou fer en pti gin resers lo la pour bann ki kapab. E bann osi, nou annan nou kaye, nou annan nou zanmi, par egzanp, ki nou konnen, nou call li, nou konnen pour dir la i pa en moman kot nou kapab fer lesanz kaye e tou sa, vwar en pti pe ki bann topik ki zot ti pe fer, annou tir portre, bann notes, anvoy pour kanmarad, pour ki letan lekol i arive, kot nou pe retourn lekol dan son fason formel, ou sinon petet letan legzanmen i arive, nou dir pour dir mon'n konmans serten preparasyon, menm si mon ti dan lakour. Ok? So, i a reste mwan zis pour swet zot tou bonn sans, pran nou letid serye, nou lavi, si oule, i annan diferan laspe. Annou regard en pti pe, egzamin en pti pe nou laspe spirityel, nou laspe vre nou anvi zwe, me nou annan en balans osi ant nou letid, annou mazin nou lavenir. Zanfan, nou bezwen annan en plan d'aksyon. Ler nou pe dir en plan d'aksyon, annan nou sakenn, nou etidyan, en personal action planner. La ki nou dan lakour, i en moman pour nou set nou target. Ki mon anvi, ki louvraz ki mon ti a kontan fer, ki pos segonder mon ti a kontan ale, ki mannyer mon ti a anvi lev performans sak mon size. Mon ti pe ganny 40, ki mannyer mon pou fer pour mon ganny omwen 44? Nou kapab fer li. Me nou bezwen rode kwa ki nou kapab fer. Annou war en pti pe ki bann aktivite, lekel ki kapab ed nou, OK? Lekel dimoun ki kapab ed nou, nou al ver zot, nou rod led, e ki mon asire alafen di zour, nou pou akonpli nou bann swe lo nou goal a lonterm. Annou pa esper ler nou dan S5 pour nou tay tay isi, tay tay laba, nou pran nou letid, konman nou met nou lipye dan segonder, nou konmans konnen pour dir la keksoz i diferan, nou bezwen konmans prepar nou pour S5, pa ler nou dan S5 prezan ki pe dir, mon pa'n ganny mon pos segonder ki mon ti a kontan gannyen, e prezan nou pou pe plere, nou pe tay isi, nou pe tay laba. I en progranm letid toudilon sa. Nou pa esper letan ki nou dan S5 pour nou kapab dir, la prezan, mon anvi pran keksoz serye. Annou pran li serye la. Annou vwar en pti pe ki bann pos segonder, ki kriter ki zot demande pour nou al ladan. Nenport ki etidyan, ou kapab dan S1, S2, S3, S4, S5, annou konmans fouye. Vwar ki kriter, ki size, ki sa bann sant profesyonnel ou SALS i bezwen pour nou kapab, si oule, konmans prepar nou. Mon annan sa responsabilite lo sekretarya seleksyon, nou vwar pour dir en kantite sant profesyonnel ou menm SALS, zot pa arive ganny lakantite etidyan ki zot ti a swete pour swiv bann progranm letid, pour la senp rezon, se ki nou bann etidyan, zot pa zwenn kriter, performans i ba. E la nou se regarde ki mannyer nou kapab lager antoure, parey nou'n dir, nou tou angaze, lekol, dan lakour, ansenyan, paran, zanfan, zot annan en rol pli, akoz paran i kapab donn zot, ansenyan i kapab donn zot. Si nou pa pe willingness pour nou kapab dir, wi, mon anvi, mon anvi ekoute, mon anvi fer mon leson, mon fer mon homework, mon fer mon resers, mon fer tou sa pour mon kapab fer si pour dir mon pou arive, annou pa zis krwar pour dir lavi i fasil. Pour nou tou i pa fasil. Me annou fer sakenn nou zefor dan nou fason ki nou kapab fer. OK? So pour sa, mon ava konklir ankor en kou, mon a dir, bonn sans, bon kouraz, pa dekouraze, nou kapab fer li, me selman nou bezwen en pti pe langazman, determinasyon, sa lanvi arive pour nou kapab akonpli nou bann misyon, nou bann vizyon, e ansanm nou ava fer li. Mersi bokou, bonn sans.